Mtaganza amwalira asowe. Ndimafuna ndikuwuzeni zizindikiro zake, Amalawi mwachiona. Anthu akayenda kususana ndi Chakwera, kutulutsa zigawenga, kukhapa anthu. Akutiwa Game Changer abwera. Ichi Game Changer chichichi kaya chimaoneka bwanji, kaya sindikudziwa. Mawa uno, abambo ndi amayi, sindikupereka moni kwa wina aliyense. Ndifuna ndiyambe ndikuwauza Chakwera lero kuti ife Amalawi sitikufunani ya. Tatopa nanu, tatopa ndi boma lanu lakuphali, tatopa ndi boma lanu la zikwanjeri, tatopa ndi boma lanu la nkhanza loyipa lakubali. Tatopa ife ndi kumangidwa, tatopa ife ndi kuopsezedwa, tatopa ife ndi kudzunzidwa, tatopa kukhala dziko lopanda chitetezo, dziko limene mukutha kutulutsa zigawenga kuyima pa msewu zuwa likuswa mtengo, mutazipasa zikwanje kuti zikhape wina aliyense osusana nanu mu dziko lino la democracy. Ndifuna ndiyankhule kuti tatopa nanu Alazaro, ife sitikufunaninso muno Malawi. Ndinene choncho, Amalawi, mmawa uno ndimafuna ndiyankhule, ndiwauza Chakwera kuti either you like it or not, but simungatitengerenso ife ku one party system, sizitheka. Ndiwauza Chakwera kunena kuti Malawi uja amene amagula nima pa 50 kwacha uja ndi amene akuti sitikufunani. Malawi uja amene amagula fertilizer pa 17,000 mu ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene akuti sitikufunani. Malawi uja amene amagula shuga pa 500 kwacha, lero shuga afika 4500 kwacha, ndi amene akuti sakufunani. Malawi uja amene amayenda nkumatha kuyankhula zakukhosi osamangidwa, osakhapidwa uja ndi amene akuti sindikufunani. Malawi uja amene amachita china chilichonse pa msewu, ma demonstration, osamangidwa, osaopsezedwa, ndi amene akuti sindikufunani. Lero Malawi tikunena mogwirizana, sitikufunana Chakwera. Ine ndi Game Changer, sindi maopa munthu wamoyo amene amadya nsima ndi ndiwo. Ndimaopa munthu amene anafa ndikukalowa m'manda ndikudzuka. Ameneyo kwathu timati chinzukwa, ndi amene ine ndimaopa. Ine ndiopsa kwambiri. Ndimafuna ndikuwuzeni nduna za Chakwera, tatopa nanu, tikumva nanu kununkha, mwatidyesa matuvi m'makomomu, sitikufunani yayo. Kamunimvesesa Malawi kaya? Game Changer lero wayambira pa msewu chifukwa chani? Choyambirira, ndimafuna ndikukumbuseni Amalawi kuti boma ili likuyesesa kuti litengere nzika za dziko lino ku one party system. Boma ili layambira khalidwe lake loyipa limene amati munthu akadzudzula Kamudzu, mmangeni, mnyongeni, mupheni amene inde, mpangeni china chilichonse, mpangeni china chilichonse chimene mutaganza amwalira asowe. Ndimafuna ndikuwuzeni zizindikiro zake, Amalawi mwachiona. Anthu akayenda kususana ndi Chakwera, kutulutsa zigawenga, kukhapa anthu, dziko lasokonekera, alibe nazo ntchito. Ndi pamene akupitirizabe kumayenda kupapita maiko akunja kuononga zindalama za Amalawi. Koma lero ndimafuna nditero kunena kuti ndiwauza Chakwera kuti ife tamva nanu kununkha kwambiri. Chakwera, Amalawi tikudzunzika kwambiri. Ndipo nditero kunena kuti no, Amalawi, tiye tigwirane manja, and manja athu agwirana bwino ngati tikunkabe tilembetsa mkaundula wa mavoti. Amalawi osafoka amene simunalembese, ife tili pa ground pano, ndipo wina aliyense tionesesa kuti akalembese. Amalawi anzanga, izi zimene ndikunenazi kuti tatopa, tikumva kupweteka, izi zimene takhala tikunena kuti boma ili lifuna kutibwezeranso ku one party system, boma ili ndilakupha, lazikwanje. Boma ili, anthu amene apita kumanda mukuwakumbukira, anthu amene apangidwa ziwembu kuphedwa mukuwakumbukira, anthu amene akhapidwa ndioneka ndi maso, kukhapidwa masana osatinso usiku. Ndimafuna ndikuwuzeni Amalawi kunena kuti zizindikiro zina zoti boma ili silifuna kuwuzidwa chilungamo. Ndimafuna ndiwawuze aChakwera kunena kuti mulibe mphamvu zothesa democracy mdziko lino, mulibe mphamvu zoopsezera mzika ya dziko lino, mulibe mphamvu zothesa democracy, muziwe zimenezo. Ndimafuna choyamba ndiwawuze my brother freedom fighter Samia Sulaiman MP, ndimafuna ndikuwuzeni bwana wanga kunena kuti ntchito imene mukuyigwira, Akuiona ndi Amalawi. Zonse zimene mukupangidwa akuona ndi Amalawi. My brother, kuyima ndi Amalawi, Amalawi akuona. Ndipo ndimafuna ndingokuwuzani mosapita mbali, ku constituency yanu, kuti mudziwe kuti Malawi akuthokoza, mukawina ndi landslide. Ndipo ndipemphe ku constituency ya Samia Sulaiman kunena kuti kumene koko kuli bwino mkulu azingoyenda, azingodya anapi yake, asapezeke wina kutinso azimva kuti akumung'uza ukwiyayi. Ndimafuna nditero choncho. Munthu amene ali kumbuyo kwa Amalawi, munthu amene akugwira ntchito ya Amalawi, Amalawi tiyime naye tonse limodzi ndi kumpanga support. Chazandiyani lero chair wa agriculture, amene ndi mwini filimu kalampampando, onesesa kuti china chilichonse chokhuzana ndi zaulimi ku Parliament akuchilondoloza ndipo akuchiona kuti chili bwino kapena sichili bwino ndi kukonza, akuyenda kupanga ulendo tikaone Amalawi akudandaula fertilizer. Boma lili kutiuza kuti fertilizer aliko. Ine ngati chair, ntchito yanga si muofesi, koma kuyenda kukaona kumene kumakhala fertilizerko, wapeza kulibeko. Akuyima china ama MP MCP, Amalawi ati kuchinjirija, koma ndekuzikokerera maliseche. Andizafika panja ponena kuno amene achosedwe nditu akukhala ngati chair wa zaulimi kuno ku Parliament. Amalawi, zona munthu akayenda akugwiritsa ntchito mphamvu za udindo wace nkukaona ndikupeza kuti yaya, pasi pali bwino, Amalawi afa ndi njala, fetereza kulibe. Amalawi, ndayenda ndikutenga zithunzi, mavidiyo, ona kulibe fetereza uja. Anthu MCP, zona mukadanenazo kuti pakana munthu amene mumuchose? Ma MP, zona tere mukuaganizira anthu amene anakusankhani iniyo kuma constituency kwanu? Tere iniyo mukuliganizira dziko zabwino? Tere mukafikepo muchosa Samia Sulaimani nkhani yache chifukwa chotino wabweresa chilungamo ngati chair wa agriculture ku Nyumba ya Malamulo, kunati chilungamo choti fetereza kulibe? Ndimafuna ndikuwuzeni, mwayaluka kwambiri agalu mwa, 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 ndipo ndinu anthu omvesa chisoni kwambiri. Amalawi, ndimafuna ndikupempheni kuti tiyeni tonse ngati dziko tigwirane manja. Feteleza amene akunenedwa kuti kulibeyi, Asamia Sulaiman akugwirira ntchito mMalawi, DPP ikumenyera nkhondo mMalawi, a UDF ikumenyera nkhondo mMalawi, AFORD ikumenyera nkhondo mMalawi, UTM ikumenyera nkhondo mMalawi, LEF ikumenyera nkhondo mMalawi. Ndimafuna ndikupempheni Malawi nonse, konse kumene muli, tiyime ndi zipani zathu za opposition, tikhale ndi zipani zathu za opposition. Ndipo ndimafuna nditero kuti choyamba ndi chachiwiri ndikukumbutsa, tikalembeseni. Munimvesesa Malawi? Let me remind you what former President Professor Arthur Peter Mutharika said. That was 2020, and also anabwereza mawu amenewa ku msonkhano woyamba waukulu wa chipani cha DPP, kuti Amalawi, fisi ndi fisi. Fisi uja amene amati anthu safuna kupita akukavinira Kamuzu, akulima sangasiye mbewu zawo zopita ndi achire kukavinira Kamuzu. Amalawi amamenyedwa, azimuna kumangidwa, ena kuphedwa. Amene uja adakalipo fisi ake ndi yemweyi. Professor Arthur Peter Mutharika anayankhula kuti Amalawi, inutu muzakhala mukumangidwabe, mudzakhala mukuphedwabe, mudzakhala mukunyongedwabe, mudzakhala mukukhapidwabe. Amalawi, izi sizinaonekenso pano, sizikuoneka pano. Munthu akasusana ndi boma ili, amafuna athane naye, amchose, amuzimise. Amalawi, simukudziona lero Samia Sulaimani wayankhula chilungamo, atakususana ndi chilungamocho. Iwowo ngolungama, Samia Sulaimani akunama. Akayankhula na Malomba akunama, akayankhula Musowa akunama, akayankhula a George Kapatula Chaponda akunama. Ndimafuna ndikuwuzeni Amalawi, this is time ife ngati nzika za dziko la Malawi tigwirane manja. Ndimafuna ndiyankhule chonchi, Amalawi anzanga, Malawi ndi wathu. Amalawi anzanga, zimene adya Chakwera ife sitikudya nawe. Amalawi anzanga, tikuyeneka tisamalise kwambiri kutenga voti yathu kupereka kubanja kwa munthu kuti apitirire kumakhapa abale athu mdziko lino, fachoti ife tampasa mphamvu zoti azikakhapirabe anthu ndi mistake. Kutenga voti yathu kumpasa munthu kuti sopano fetereza uja amene wamuyika pa 120,000. Chaka cha mawa, chaka cha mkuja, tikamugule fertilizer manager pa 400 500,000, kutenga voti yathu kukampasa munthu kuti no aphe democracy ya dziko lino, azima ndi kulesa Amalawi kuti asapange ma demonstration. Amalawi ndife anthu amene titha kudzakhala omvetsa chisoni, but I don't think we can do that again, chifukwa mphechepeche mwenjovu sitimadusa kawiri. Amalawi, chazandiyani lero president kupita kumakafufuza mafuta, yet tili ndi makampani akuluakulu amene amayendesa zimenezi? Chazandiyani lero paka na umbava, katangale uyochita kuchitisa manyaziyi, ndi kukambweresera lamulo kuti ayi, mafuta a dziko la Malawi sopano samagulidwanso ndi makampani, achigulidwa ndi ife ngati nduna zakubazi ndi president wawo? That's why mwaona wapita kayang'ana ti mafuta ndi mkazi wake, nduna nazonso nazinkawo kukuyang'ana. Koma chonsecho cha zaka zonse kuyambira nthawi ya Kamudzu izi sizinachitikepo. Amalawi, tisekerere zimenezi? Ndibwereze funso langa: Amalawi, tibwereze zimenezi? My God, Amalawi, tibwereze zimenezi? Ndimafuna ndipemphe azibusa athu ama church, mwakhala chete, mukumva kukoma? Mwakhala chete. A PAC, mukumva kukoma? Kodi mipingo yonseyi, mipingo yonseyi ili ndi mamiliyoni a anthu, anthu achipembedzo, achisilamu, achikhristu, zona ifeyo tizikayidikira kuti PAC yonunkha iti yankhulire ngati ife ana, ngati ife zitsiru? Mipingo yakhala chete chifukwa chani? Ma civil society, where are you now? Amalawi, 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 ziko lili pa chiopsezo choopsa ili. Ziko likunjenjemeresa ili, ziko laopsa ili. Kwachatu yagwanso, zinthutu mwaziona nokha, zakweranso. Amalawi, tikakhalebe ndithu munthu anzeru, munthu oganiza bwino, munthu oti anabadwa ndithu ndi amayi, ndikumakhalabe kuti ine ndizi ndikavoterabe tambala wakuda ndi mkulu woyipa izona? Ine sindikukhulupirirayi. Ndipo ngati mulipo amene mwasala, amene mkumatibe kwacha kwacha, ndikumana kuti Chakwera boma, boma lakeliti limene mukampasa munthuyu? Amalawi, tiye tonse tikalembeze, tichose boma lonyansa ili, boma la nkhanza, boma lakupha. Sindifuna kuwerenga anthu amene boma ili lapha kufika date la leroli. Amalawi, wina alese mwana mkulu akudziwa, misozi ili maso sikukata, tikudziwa. Ena zilondabe zili mkati, sizinapole. Ena kumva kupweteka, anapangidwa demotion. Ana ena ungophedwa osadziwika bwino, ena kungopezeka ali mmagalimoto, aphedwa. Amalawi, tivoterebe zomwezi? Amalawi, tisatirebe zomwezi? Pomaliza, ndimafuna ndiwapemphe anthu okhulupirira anzanga kuti posachedwa ndikupasani pempho loti ngati dziko tikhala ndi siku lokuti tisale kudya, ndipo tilisalire dziko lathu la Malawi, kuti dziko la Malawi Mulungu atithandize, maka kwa Amalawi ena amene adakali blind, kuombera m'manja satana, kuombera m'manja fano ili, ndi Mulungu asegule maso, azindikire ubwino wa kuyima ndi kuti tituluke mboma loyipali. Ndifuna tikhale ni nthawi yakusala kudya ndi kupemphera. Ena kamuzapita ku phiri, ena kaya muzizangopemphera nyumba mwanu, ena muzapita mmalo amene inu mutha kukapembedzerera, ena kaya muzakhala mukupembedza koma muli m'maofesi anu. Ine zopemphera zanga zimene ndifuna kupempha dziko ndi ziwiri. Teni tipempherere dziko lathu kuti Amalawi amene akungowombera m'manja akalandira 4000, 5000, 2000, ndikuti mpaka nkumaganiza kuti ine voti yanga ndizampasa mfiti yomweyi tera. Amalawi, ndimafuna mtero kuti tiyeni tipemphere kuti anthu ngati amene wasalawo, ngati alikodi amene akuti akalandira 5000 nkumaganizabe kuti mwina mwake omwewa, ndimafuna tiwapemphere kuti aone kuti Malawi wavunda, osakhala masewera. Ndikudziwa anthu akuona, koma tipemphere. Pemphero lachiwiri kapena prayer request yachiwiri, tipempherere President Professor Arthur Peter Mutharika. Amalawi, munthu uja anthu akumufuna kopya, anthu akupanga maupopya, anthu akumusakasaka, osakhala masewera, usana ndi usiku. Maufiti, muzinyanga, mmasataniki, kaya ndi pamaso akusakidwa osakhala masewera. Ndimafuna pemphero lathu likhale nona kuti, Ambuye, mkuluyu ndi mpulumutsi amene inu mwatisankhira, munsamalire. Ndipo mawu anu amanena kuti onse olimbana ndi odzozedwa anu, Ambuye, inu mumalimbana nawo. Ndipo iye amene analimbana ndi Mose mtumiki wanu, Ambuye, akukatenga anthu anu ku dziko la Igupto m'manja mwa Farao, ankazitenga nzeru ndi ozindikira, koma Mulungu munawamaliza wonse, chifukwa ndinu Mulungu okoma mtima ndi Mulungu okumva misozi ya ana anu. Ambuye, muone misozi ya nzika za dziko lino. Imeneyi ikhale pemphero lathu. Ndimafuna nditero kunena kuti tipempherere migwirizano yokoma yabwino ya zipani zathu zonse za opposition, kuti zikhale pansi ndi kuvomerezana kuti sitikupitanso kwina, koma tonse ngati zipani za democracy, zipani zimene zinabuka mmatipate kudana ndi ulamuliro wa nkhanza, ulamuliro wa chipani cha MCP, tagwirana manja ndipo tiyendera limodzi ndipo tipulumutsa dziko lino, kuti ife ngati atsogoleri kusogola kuno nafenso titha kudzakhala ndi access yopanga kampeni motakasuka, mosaphesa anthu, mosabweresa nkhondo, komanso titha kudzalamulira dziko lino under democratic leadership. So ndimafuna ndipemphe kuti nonse anthu opemphera anzanga, tipemphererenso zipani za a opposition. Ndimafuna mtero pano kuti mosapyatira ndi mosabwerera mbuyo ndi mosaopa kapena kunjenjemera, zipani zonse zivomereze kuti Malawi wasankha Professor Arthur Peter Mutharika ngati mpulumusi. Zina zokambirana kuseri, zofunikirazo kambirana kuseri. Nonse ndino anthu anzeru zoopsa kwambiri. Tili ndi Akabambe, munthu anzeru kwambiri. Tili ndi Enoch Chihana, munthu anzeru kwambiri. Tili ndi Atupele Muluzi, munthu wanzeru kwambiri. Tili ndi a David Mbewe, munthu wanzeru kwambiri. Ndimafuna ndiyankhule kuti nonsenu mmene ndikunenera apa ndi anthu ena mutakhala mchipinda chomata ndi tate wathu wa ife Amalawi, Professor Arthur Peter Mutharika, povumbulukatu mmenemo ife tizilandira zitukuko, povumbulukatu mmenemo tizimva kuti kwacha yagwera, yakwera mphamvu, povumbuluka mmenemo tizizamvatu kuti no, fertilizer wasika, povumbuluka mmenemo tizamva kuti no, NEEF aliyense akulandira, ma community colleges akuyambikanso, tizizamvatu kunena kuti no, ntchito 1 million zapangidwa create, tizidzamvatu kunena kuti zinthu zayamba kutheka, chifukwa nonsenu ndi anamandwa pa pansi pa namandwa anzanu. So ndimafuna ndipemphe chimenechi. Amipingo yosiyanasiyana, zikhulupiriro zosiyanasiyana, please, tiye tikhaleni nthawi. Ndiyankhula mawa, siku limene tisale kudya ndi kupemphera. Ndipo chimenechi tisachitenge chinthu chophweka, tichitenge kukhala chinthu chimene timsowe Mulungu akhale pakati pathu. Mukhale ndi tsiku labwino, Malawi. Ziko. Like, share, share, Malawian cameras, subscribe.